Ezekiel bung 8. Ezekiel in Pathian a muh nihveina. Jerusalem a milim biakna a kum gukna, a kha gukna, huai kha a ni 5 ni in hichi a hong hi a, ka inn a ka tut a, Juda upate ka ma a a tut lai un Toupa Pathian khut ka tungah a hong om hi. Huchiin ka en a, ngaiin, mi meikuang bang a kimu a hong om a, a kawng chiang nuailam hi dia kilawm meikuang bang ahi a, a kawng chiang tunglam bel sikhal a bang a vak tak ahi. Huchiin khat melpu a hon suahkhia a, ka talsam a hon man a, a hon man in kha in lei leh van kikal ah a hon domkang a, Pathian kilakna in Jerusalem ah a hon pi hi. Jerusalem mallam huang sungnung kongpi khakna kiang a hon tun a, huai ah mullitna lim tutna mun a om a, huai in a mullit sak hi. Huan ngaiin, phaizang a ka muh bangmah in huai ah Israel Pathian thupina a om hi. Huchiin aman ka kiangah, Mihing tapa, mallam nga in na mit suan dih ve leh, a chi hi. Huchiin mallam nga in ka mit ka suan a, ngaiin, maitam kongpi mallam lutna ah hiai mullitna lim ana om hi. Aman ka kiangah, Mihing tapa, a thilhih uh na mu hia? Israel inkoten thil kihhuai mahmah hiai ah a hih ngei uh, ka inn siangthou akipan a gamla a ka paimangna dingin a hih uh, himahleh thil dang kihhuai zaw na mu nawn lai ding, a chi hi. Huan huang sung lutna ah a hon pi a, ka en a, bang ah vang ana om hi. Huchiin ka kiangah, Mihing tapa, huai bang hon khuak dih, a chi hi. Ka khuak leh kongkhak ana om hi. Aman ka kiangah, Lut inla, hiai a khelhna kihhuai tak a hih uh en dih, a chi hi. Huchiin ka lut a, ka mu a, ngaiin, thil hing chichih limte, gamsa kihhuai limte, Israel inkote milim tengteng bang ah a kimvel in ana tuang hi. Huan amau ah Israel inkuan upate laka mi 70te a ding ua, a laitak uah Saphan tapa Jazania a ding a, michihin belhbu a tawi chiat ua, huan gimlim khu gim a zam tou ngoingoi hi. Huchiin ka kiangah, Mihing tapa, Israel inkuan upate mial nuai ah thilhih na mu hia? Michihin milim dantan ah a hih uh Toupan a hon mu kei a, Toupan a gam a paisan ta a ka, a chi uhi. Ka kiangah, A thilhih uh kihhuai sem ding leng na mu nawn lai ding, a chi lai hi. Huchiin Toupan inn mallam pang lutna kongkhak ah a hon pi a, ngai dih, huai ah numeite Tammuz ngaiin a kapin a tu uhi. Aman ka kiangah, Aw mihing tapa, hiai na mu hia? Hiai sanga kihhuai zaw sem na mu lai ding, a chi hi. Huan Toupa inn um sungnung zaw ah a hon lutpih a, ngaiin, Toupa temple lutna ah inn lim ah leh maitam kikal ah mi 25 Toupa temple lam a nungngat a, a maite uh suahlam ngain ana om ua, suahlam ah a ni ana bia uhi. Huchiin aman ka kiangah, Hiai na mu hia, aw mihing tapa? A thil kihhuai hih uh, hiai a hih uh Juda inkote adingin thil neutham ahi hia? Gam hiam gamna in a hihdim ua, hon hehsak nawn sem ua, a nak uah singhiang a bat ua. Huaiziakin ken leng hehtakin ka hih ding a, ka mitin a maih kei dia, ka hehpih sam kei ding. Aw ngaihtakin ka bil ah hon kikou mahle uh, ka ngaikhe kei ding, a chi hi.